Äkki räägid, et kes sa oled ja miks sa siin oled ja kuidas sa siia sattusid? Ja... Felix Sundusk olen ja sattusin siia sellepärast, et ma nägin ühte videot, kus hüpati ja see mees oli minu naise noorem poeg, kellele siis poissmeeste õhtud tehti ja hiljem ta tunnistas, et kui ta oleks ette teadud, kuhu ta viiakse, siis ta ei oleks läinud kaasa. Mm-hmm. Nii et ja kuna mul oli nagu kunagi juba nagu nii sisimas mingisugune väike soov proovida. Ja samas jälle sellist pikka nagu koolitust läbida ja üksinde hüpata, noh, võt, see on võibolla liiga riskantne. Aga kui mõistusega läheneda, siis tandem hüppe peaks olema selline suhteliselt OK. Mm-hmm. Olgu. Aga lähme vaatame, mis siis saab. Linnas ühes väikeses baaris, kus pidu oli taevani. Selles baaris sa endaga ära viklaari, kuid pidu algas ja lõppeski. Toon põe, kingin sulle oole, tema või sõbraks saab sa tea. Räägi, kuidas tundus? Väga äge oli üldiselt, jah. Väga äge oli. Ja irm oli tunduvalt vähem, kui võis arvata. Selles mõttes ei olnud nagu sellist... Lihtsalt kõige ägedam selline või väljaminek ei olnudki irmus, aga sellele väljaminekule järgnenud võib-olla, ma ei oska kui pikalt, ütleme, kuskil mitte... Jah, kuni selleni, kui sai jälle püsti. Käed laial ajades, siis... Võib kohe püsti tõenud. Aita püsti. Kuna ka vahva. Kuna aita. Ära laua, kõtame kõrata. Jah, kõrata.